Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 39 pan 48 ciang. Ahi hangin gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol leh ama inn a lutsak loh nadingin pelh loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Note zong kigingkholin na om un. Bang hang hiam cih leh na lamet loh hun laitakun Mihing Tapa hong pai ding hi, a ci hi. Peter in, Topa aw, hih thugentehna ko ading beka hong gen na hi hiam? Ahih kei leh mi khempeuh adingin a gen na hi hiam? ci-in a dong hi. Tua ciangin a Topa in a hun a tun ciangin a innkuanpihte an nek tuidawn a hawmsak dinga a koih a citak a pil nasempa kua ahi hiam? A Topa hong ciah ciangin tua banga gamta a a om a muh nasempa in thupha a ngah ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, a Topa in a neihsa khempeuh tua nasempa a uksak ding hi. Ahi zongin tua nasempa in, ka Topa sawtveipi hong tam ding hi, ci-in nasem numei le nasem pasalte satkawpin an ne tuidawnin zukham an khamin om leh a lamet loh ni le a theihkholh loh kalin a Topa hong tung dinga, tua nasempa a Topa in dantatin thu um lote tawh mun khatah a koihkhawm ding hi. A Topa deihna thei napi-in a Topa deihna bang gamta lo a, a kigingkhol lo tua nasempa in nakpi-in sanna a thuak ding hi. Ahi hangin a Topa deihna thei lo a, san nading a kilawm a gamta nasempa in tawmno sanna a thuak ding hi. Hehpihna tampi a ngahte in tampi-in a lohkik ding hi. Muanna tak tawh tampi a ki-apte tung panin a tamzaw lai kingen kik ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.